Son dos bomberos que han perdido la vida y hay un bombero que se encuentra, desconozco los nombres ahorita, y hay un bombero que ha sido evacuado al hospital Negreiros, en el cual justo estamos yendo a verificar cuál es su estado de salud. ¿Cuántos bomberos van ahí? Bueno, en este caso nos informaron que iban 3, de los cuales, como digo, fallecieron 2 y uno quedó herido, el cual ha sido trasladado inmediatamente al hospital. Este hospital, antes de que un avión despegue, hacen un barrido por toda la pista y tienen que tener la autorización de la torre de control. ¿Qué pasó acá en este momento? Bueno, eso desconocemos, eso deben de averiguar tanto con el aeropuerto, con la torre de control, a ver qué fue lo que ocurrió, ¿no? ¿Cuál es la situación ahorita en estos momentos? Tenemos entendido que ha sido cerrada la pista y que no va a haber vuelos hasta que se limpie toda la pista y bueno, ya no haya ningún otro riesgo, ¿no? Sí, pero ¿cuál es el protocolo? ¿Cuál es el protocolo? Desconozco ahorita los nombres, no los tengo.